Helo, a chroeso i'r fideo Carlam Cymru hwn, a fydd yn cerdded trwy gwestiynau sy'n debyg i'r rhai sy'n codi yn y profion PISA, mwyn i chi gael dipyn o ymarfer. Bydd y sleidiau hyn yn ffocysu ar sgiliau darllen, gan ddefnyddio sawl darn o destun neu infograffeg i wneud hynny. Mae'n arferol yn y profion PISA bod cwestiynau yn cael eu gosod ar amrywiaeth o wahanol destunau darllen neu infograffeg. Wrth i ni fynd drwyddo, gwnewch yn siŵr eich bod yn gwasgu pause mwyn rhoi cynnig ar y cwestiynau sy'n ymddangos cyn ail ymuno i wirio eich atebion a chlywed y rhesymeg y tu ôl i'r atebion cywir. Mae'r cwestiynau yn y sleid hon yn gofyn i chi edrych ar fap. Felly yma mae gofyn i chi edrych ar y wybodaeth ganlynol am daith rhwng Prifysgol Metropolitan Abertawe a Choleg Pen y Bont. Mae'n dweud bod y teulu Jones yn mynd â'i merch Siwan o gyfweliad ym Mhrifysgol Metropolitan Abertawe i ddigwyddiad gyda'r hwyr yng Ngholeg Pen y Bont. Mae mam Siwan, a fydd yn gyrru, wedi gofyn i Siwan gynllunio llwybr y daith a gwneud penderfyniadau ynghylch y daith. Defnyddiodd Siwan gynllunydd teithiau ar-lein i gynllunio taith y teulu o Abertawe i Ben y Bont ar Ogwr, a chadwodd y map canlynol ar ei llechen. Mae hwn yn enghraifft o destun tameidiog, hynny yw, testun sydd wedi ei dorri i fyny yn rannau byr yn hytrach nag un darn hir o destun, ac yn yr enghraifft hon, ceir ffeithlyn neu infograffeg. Felly'n hytrach na chael testun i'w ddarllen, mae map i edrych arno ac i dynnu gwybodaeth ohono. Mae'n bwysig eich bod yn cymryd munud neu ddau i edrych yn ofalus ar yr wybodaeth sy'n cael ei chyflwyno i chi. Y peth cyntaf i sylwi arno yma ydy'r daith sydd wedi ei chynllunio. Fel y gwelwch chi, mae'r daith yn mynd o Abertawe, y symbol gwyrdd yn hop y map, i lawr i Ben y Bont, y symbol coch ar waelod y map. Nad ydy'r map yn dweud Pen y Bont, mae'n dangos yn glir mai hwn ydy diwedd y daith, a da ni'n gwybod o'r testun bod y daith yn mynd i ddechrau yn Abertawe a gorffen ym Mhen y Bont. Mi welwch chi hefyd bod gwahanol liwiau ar hyd llwybr y daith, gwahanol symbolau, ac felly mae'n bwysig iawn i edrych ar yr allwedd. A wedyn mae'r allwedd yn egluro bod y cylch porffor yn cynrychioli dangosydd cyfeiriad, lle bydd rhaid cymryd cyffordd penodol mwyn mynd i'r cyfeiriad iawn. Mae'r oren yn dangos lle bydd cyfyngiadau cyflymder, ac mae'n ddiddorol ei bod wedi labelu'r M4 ar y chwith i'r llinell oren ar y map. Y gwyrdd ydy llwybr y daith, y prif daith felly, ac mae'r dotiau coch yn dangos lle mae gwaith ffordd yn digwydd. Ac os edrychwn ni'n ofalus, mi welwn ni bod gwaith ffordd a chyfyngiadau cyflymder yn y rhan yna, achos bod y dotiau coch yn rhan o'r llwybr oren. Yn olaf, mae yna wybodaeth yng nghornel top dde y map hefyd sy'n rhoi gwybodaeth allweddol i chi. Mae'n dangos mai taith ar gyfer car ydy hon, ac 24.8 milltir ydy hyd y daith, ac mi ddylai'r daith gymryd 40 munud. Does dim mwy o wybodaeth na hynny, ydy'r daith yn cymryd 40 munud gyda'r cyfyngiadau cyflymder, gyda'r gwaith ffordd ac ati, neu heb y pethau hynny, felly mae angen cadw hynny mewn cof. Felly dyma'r cwestiwn cyntaf. Enwch y 4 lle y bydd y teulu Jones yn pasio trwyddynt ar y ffordd o Brifysgol Metropolitan Abertawe i Goleg Pen y Bont. Mae fformat y cwestiwn hwn yn disgwyl i chi deipio eich ateb i mewn i'r blwch. Wrth gwrs, dydych chi ddim yn mynd i allu gwneud hynny yma gan eich bod yn gwylio fideo, ond yn y prawf PISA ei hun bydd disgwyl i chi deipio eich ateb i mewn i'r blwch. Felly, does dim dewisiadau, mae jyst yn fater o edrych ar y map a sgwennu'r 4 lle amlwg y bydd y teulu yn pasio trwyddynt. Os ydych chi dim ond yn nodi 2 neu 3 lle, yna ydych chi'n mynd i golli marciau'n syth. Cofiwch bod darllen y cwestiwn yn ofalus yn bwysig iawn. A'r geiriau allweddol yn y cwestiwn ydy pasio
trwyddynt. Dydy maes teg enghraifft ar y map yma ddim yn mynd i gyfri. Achos dydy maes teg ddim yn mynd i fod yn rhywle mae teulu yn pasio drwyddo. Dydy o ddim ar y ffordd. Rhaid i'r 4 lle fod ar y llwybr neu'r ffordd. Felly, gwasgwch pause er mwyn rhoi cynnig ar hyn eich hun cyn ail ymuno ar fideo i gael yr ateb. Na i roi ychydig o eiliadau i chi wneud hynny. Felly, dych chi nôl gyda fi a dwi'n mynd i fynd trwy'r ateb. Y lle cyntaf y bydd y teulu'n pasio drwyddo ydy Llansawel yma. Yr ail ydy Port Talbot. Y trydydd ydy y Peel. A'r pedwerydd lle ydy Trelales lawr fan hyn. A chofiwch ysgrifennu enw'r lle yn union fel mae'n ymddangos ar y map. Dwi ddim yn meddwl bod angen poeni gormod am y to bach a'r Peel os nad oes gennych chi ffordd hawdd iawn o roi'r to bach ar yr i, ond rhowch lythyren gyntaf fawr ar gyfer pob lle ac ar gyfer y ddau air yn rhif 2 Port Talbot wrth gwrs. Dydy'r man cychwyn a'r man gorffen ddim yn mynd i fod yn gywir. Does dim problem gyda Pen y Bont achos dydy hwnnw ddim wedi ei labelu ar y map beth bynnag, ond dydy Abertawe ddim yn mynd i fod yn gywir chwaith achos mae'n sôn am y 4 lle y bydd y teulu'n pasio trwyddynt ar y ffordd. Dydy'r man cychwyn ddim ar y daith, dechrau'r daith ydy hwnnw. Yn yr un ffordd, dydy Pen y Bont ddim ar y ffordd, ond yn hytrach diwedd y daith ydy o. Felly, mae talu sylw i fanylion y cwestiwn yn holl bwysig. Darllenwch y cwestiwn yn ofalus ac ail ddarllenwch y cwestiwn sawl gwaith os angen. Ar ôl i'r map gael ei gyflwyno, ceir wedyn cyfres o gyfarwyddiadau i gyd fynd ar map. A dyma gyfarwyddiadau y cwestiwn i chi. Edrychwch ar yr wybodaeth am daith rhwng Prifysgol Metropolitan Abertawe a Choleg Pen y Bont. Yn ogystal â chadw'r map, fe wnaeth Siwan hefyd gadw'r cyfarwyddiadau canlynol i gyfeirio atynt tra bydd ei mam yn gyrru. Fe wnaeth hi hynny oherwydd mae hi'n gwybod bod ei mam yn anghyfarwydd ar ardal ac efallai bydd angen cyfarwyddiadau gam wrth gam arni yn ystod rhannau o'r daith. Fel y gwelwch chi, mae'r cyfarwyddiadau yn mynd o ddechrau'r daith ym Mhrifysgol Metropolitan Abertawe drwodd i'r diwedd yng Ngholeg Pen y Bont. Ceir cyfarwyddiadau cam wrth gam, felly dilynwch ffordd Pant y Celyn, ffordd Pen y Graig a ffordd North Hill i ffordd Fabian, ac mae'n nodi y bydd y rhan yma o'r daith yn 2.6 milltir ac yn cymryd 9 munud. A dyna ni, mae'r pellter rhwng rhai o'r cyffyrdd yma yn fach iawn fel y gwelwch chi, felly 344 o droed feddi, 213 o droed feddi, wedyn mae'n mynd chydig bach yn hirach, 0.7 milltir, ond chymod, mae rhaina yn bellteroedd bach iawn mewn car yn dydyn nhw. Yna mae'r cyfarwyddiadau yn dweud ar dop y dudalen i ddilyn yr A483 a'r M4 i A4229 yng Ngogledd Corneli. Ac yna rhaid mynd 3.4 milltir ar hyd ffordd Fabian, 0.9 milltir rhwng y gylchfan a'r troad i'r chwith i fynd am yr M4, ac unwaith ar yr M4, bydd y daith yn mynd syth ymlaen am 11.1 milltir, lle fydd dim cyffordd neu dim cyffyrdd o gwbl hyd nes cyrraedd allanfa Chip 37 i fynd oddi ar yr M4 mwyn dechrau ar ran olaf y siwrne. O hynny ymlaen, mae'r pellter rhwng pob cam yn mynd yn fach eto yn y rhan olaf yma. Felly, sylwch faint o wybodaeth sydd ar y ddogfen o'ch blaen chi. Mae'r testun ar y gwaelod yn llai o faint lawr fan hyn. Mae ddigon posib bod yr wybodaeth mewn ffont bach yn cynnwys gwybodaeth sy'n bwysig mwyn ateb cwestiwn yn gywir. Ac mae'n dweud mae'r cyfarwyddiadau hyn at ddibenion cynllunio'n unig.
Gallech ganfod bod prosiectau adeiladu, traffig, tywydd neu ddigwyddiadau eraill yn achosi i amodau fod yn wahanol i ganlyniadau'r map, a dylech gynllunio'ch llwybr yn unol â hynny. Mae'n rhaid i chi ufuddhau pob arwydd neu hysbysiad ynghylch eich llwybr. Felly cadwch y wybodaeth ychwanegol honno mewn cof hefyd. A dyma'r cwestiwn ar y rhan yma. Mae Tilly Jones yn anghyfarwydd ar ardal ac mae'n teithio ar noson dywyll lawog mis Rhagfyr. Pa ran neu rannau o'r daith fyddai'r rhai hawsaf a pha ran neu rannau o'r daith fyddai'r rhai anoddaf? Cyfiawnhewch eich atebion. Felly'r peth cyntaf i'w nodi yma yw bod dwy ran i'r cwestiwn. Mae'n gofyn am rannau hawsaf y daith ac yna rhannau anoddaf y daith. Ac mae'n bwysig eich bod yn ateb y ddwy ran mwyn cael y credyd am eich ateb. Ac mae'r nodyn ar ddiwedd y cwestiwn hefyd yn bwysig, sef cyfiawnhewch eich atebion. A ffordd dda i gyfiawnhau ateb ydy i ddweud rhywbeth fel y rheswm am hyn ydy, neu oherwydd bod, neu mae hyn oherwydd, unrhyw beth sy'n golygu hynny. Eto, fel gyda'r cwestiwn cyntaf, mae disgwyl i chi deipio eich ateb yn y blwch yn hytrach na dewis o restr o atebion parod. Felly, gwnewch yn siŵr eich bod yn rhoi strwythur da i'ch ateb. Dechreuwch gyda'r hawsaf neu'r anoddaf, ond cadwch nhw ar wahân. Gallech chi hyd yn oed gynnwys is-deitlau i helpu'r darllenwr i weld yr ateb yn glir. Felly, is-deitlau dwi'n meddwl nid subtitles, ond teitlau, felly hawsaf wedi danlinellu, a wedyn anoddaf wedi danlinellu. Wel, wrth i ni edrych drwy'r cyfarwyddiadau a'r camau ar hyd y daith, mi welson ni bod llawer iawn o gyffyrdd yn ystod junctions, ynde? Llawer iawn o gyffyrdd yn ystod rhan gyntaf y daith, ac eto yn rhan olaf y daith. Mae hynny'n golygu bod dipyn o botensial i gymryd y ffordd anghywir. Ond cyn i mi fynd ymlaen gyda'r esboniad, gwasgwch pause yma a rhowch gynnig ar hwn eich hun. Felly, cofiwch mae dwy ran i'r cwestiwn, beth yw'r ffordd hawsaf a beth yw'r rhan hawsaf y daith neu rhannau hawsaf y daith a beth yw'r rhan neu rhannau anoddaf y daith. Felly, rhowch gynnig ar hwn cyn ail ymuno i glywed fi yn mynd trwy'r atebion. Iawn, felly dwi'n cymryd eich bod chi nôl gyda ni. Felly, fel nes i ddechrau dweud cyn i chi wasgu pause, oherwydd bod yna dipyn o gyffyrdd yn ystod rhan gyntaf y daith ac eto yn y rhan olaf, mae hynny'n golygu bod dipyn o botensial i gymryd y ffordd anghywir. Mae rhan ganol y daith, sef y daith ar hyd yr M4, yn llawer haws, 11.1 milltir o fynd syth ymlaen heb orfod meddwl am gyffordd neu droad i ffwrdd i ffordd arall. 11.1 milltir o fod ar yr un ffordd. Mae hwnna'n ddigon hawdd yn dydy, ac mi fyddwn ni'n awgrymu mae rhan hon ydy'r rhan hawsaf o'r daith. Y rhannau anoddaf wedyn ydy'r ddwy ran arall. Rhan gyntaf y daith cyn ymuno ar M4 a'r rhan olaf ar ôl gadael yr M4 ar allanfa 37. A'r rheswm am hyn ydy eich bod yn mynd i fod yn gyrru ar ffyrdd bach trefol gyda llawer o gyffyrdd yn digwydd yn aml. Mi fyddwn ni'n awgrymu hefyd eich bod yn cyfeirio at yr wybodaeth ar y sleid diwetha. Hynny yw bod mam Siwan yn anghyfarwydd ar daith, ac mi fyddai'n weddol hawdd iddi hi gymryd y ffordd anghywir wrth un o'r cyffyrdd, a byddai hynny'n achosi stres ac yn ychwanegu at y siwrne wrth gwrs. Mae'r disgrifiad ar y sleid hon hefyd yn bwysig, y ffaith bod y siwrne'n digwydd ar noson dywyll lawog, fel dwi wedi lliwio yn fanna, ym mis Rhagfyr. Mi fydda ddigon hawdd methu un o'r arwyddion ffordd a chymryd y ffordd anghywir yn yr amgylchiadau hynny. Felly, rhan hawsaf a rhan anoddaf y daith.
Wrth sgwennu eich ymateb, fel dwi wedi ddweud, mae'n bwysig bod strwythur eich ymateb a bod yr ymateb yn glir. Dwi wedi pwysleisio y rhan hawsaf a'r rhan anoddaf mewn bold, ond mi allech chi ddefnyddio teitlau wrth gwrs. Wedyn dwi wedi defnyddio y rheswm am hyn ydy yma ac eto yn yr ail baragraff. Mwyn cyfiawnhau'r ateb, achos mae'n gofyn i chi yn y cwestiwn i gyfiawnhau eich ateb yn dydy. Felly, y rhan hawsaf o'r daith fyddai'r rhan ar yr M4. Y rheswm am hyn ydy bod gyrru ar y draffordd yn weddol rhwydd oherwydd ardraffyrdd ceir cyffyrdd anaml a digonedd o arwyddion i helpu'r gyrrwr i barhau ar y ffordd gywir. Felly dyma grynodeb cryno a chlir o'r hyn nes i ei ddweud ychydig yn ôl. Paragraff sydd wedi strwythuro'n dda. Wedyn, y rhannau anoddaf o'r daith. Y rhannau anoddaf o'r daith fyddai'r rhan gyntaf yn Abertawe cyn ymuno ar M4 a'r rhan olaf ar ôl i'r teulu adael yr M4. Y rheswm am hyn ydy bod y rhannau hyn yn cynnwys ffyrdd neu strydoedd trefol cul lle ceir cyffyrdd rheolaidd a bydd rhaid newid cyfeiriad yn rheolaidd. Byddai'n anodd lliwio o amgylch yr ardaloedd hyn ar unrhyw adeg, ond byddai'n yn waith fyth o dan yr amgylchiadau a disgrifir yn y tywyllwch ac mewn tywydd gwael. Yn enwedig o gofio fod y teulu cyfan yn anghyfarwydd ar ardal. Felly, dwi wedi defnyddio'r holl wybodaeth sydd ar gael i mi yn fy ateb. Dwi wedi defnyddio darn o'r wybodaeth gychwynnol sy'n dweud bod y teulu'n anghyfarwydd ar ardal. Dwi wedi defnyddio rhan o'r cwestiwn sy'n dweud eu bod yn gwneud y siwrne yn y tywyllwch ac mewn tywydd glawog. Mae defnyddio'r holl wybodaeth sydd ar gael i chi yn bwysig iawn. Felly, sut hwyl gawsych chi tybed? Gobeithio eich bod chi wedi llwyddo ysgrifennu rhywbeth yn debyg i hynna. Mae'r cwestiwn nesaf yn dweud, darllenwch y datganiad cyffredinol canlynol sydd ddim yn ymwneud yn benodol â thaith y teulu Jones. Mae'r daith yn 24.8 milltir a bydd angen 40 munud i'w chwblhau. A yw'r datganiad hwn yn wir yn tein gau? Anghywir. Cyfiawnhewch eich atebion. Unwaith eto mae angen i chi adlewyrchu beth sydd yn y testun. Mae'n gofyn a yw'r datganiad yn wir neu'n gau, neu a oes posibilrwydd y gallai fod y ddau beth. Mae'n syniad da i feddwl o'r dechrau y gallai fod yn wir i ryw raddau, ond hefyd yn gau neu'n anghywir i ryw raddau. Ac eto yma mae gofyn i chi gyfiawnhau eich atebion. Beth yw'r rhesymau pam y gallai fod yn wir a'r rhesymau pam y gallai fod yn gau? Felly, mi welwch chi ar y sleid hon y map unwaith yn rhagor ynghyd ag ychydig o wybodaeth o un o'r sleidiau cynnar. Felly, da ni wedi gweld yr wybodaeth hon yn barod, sef bod pellter y daith yn 24.8 milltir, y dylai'r daith gymryd 40 munud, sy'n awgrymu y gallai'r datganiad hwn fod yn wir. Felly mae bosib bod y datganiad yn wir, ond mae yna un darn o wybodaeth pwysig iawn ar y sleid hon sy'n awgrymu bod y datganiad ar dop y sleid yn anghywir, sef bod y 40 munud ar gyfer y daith yn dibynnu ar ddim traffig. Ond cofiwch bod y teulu Jones yn gwneud y daith ym mis Rhagfyr mewn tywydd glawog ac yn y tywyllwch ar adeg cyn y Nadolig pan mae'n debygol y bydd mwy o bobl allan yn eu ceir nag arfer a hynny mewn amodau gyrru gwael. Felly mae pobl yn debyg o fod yn gyrru'n arafach nag arfer. Mae Siwan a'r teulu yn mynd i fod yn edrych am yr arwyddion yn y tywyllwch sy'n mynd i wneud pethau'n anoddach. Mewn egwyddor, mi fyddai'n bosib gwneud y siwrne mewn 40 munud heb draffig. Ond mae angen ystyried pethau eraill, unrhyw amgylchiadau annisgwyl a allai gael effaith ar hyd y daith. Mae'n bosib y byddai'r gyrrwr yn cymryd ffordd anghywir yn ystod rhan gyntaf neu ran olaf y daith, lle mae cyffyrdd yn digwydd yn aml, a byddai hynny hefyd yn achosi'r daith fod yn hirach.
Felly, da ni wedi taflu syniadau o gwmpas yma, ond mae angen sicrhau eich bod yn teipio eich ateb mewn ffordd gryno a chlir gyda strwythur mwyn gwneud yn siŵr bod y darllenydd ddim yn camddeall yr hyn ydych chi'n ei ddweud. Felly, gwasgwch pause yma mwyn rhoi cynnig ar y cwestiwn hwn eich hun. Defnyddiwch darn o bapur neu lyfr nodiadau. Ar ôl i chi wneud hynny, pan ydych chi'n barod, ail ymunwch ar sesiwn i glywed yr atebion. Sut hwyl gawsych chi efo'r cwestiwn yna, tybed? Wel, beth am edrych ar ateb posibl ar gyfer y cwestiwn gyda'n gilydd? Mae'n bosib bod yr hyn wnaethoch chi sgwennu yn debyg i beth sydd ar y sleid hon, ond nid yn union yr un fath, ac mae hynny'n hollol iawn. Cyn belled eich bod wedi cynnwys yr un math o gynnwys, yr un syniadau yn fras. Felly, dyma'r ateb sy'n cael ei awgrymu. Mae'r map a'r cyfarwyddiadau yn rhoi gwybod i ni bod y daith yn 24.8 milltir ac yn cymryd 40 munud. Ond mae'r cyfarwyddiadau yn dweud mai dyna pa mor hir byddai'r daith yn ei chymryd gyda traffig dim. Felly byddai'r datganiad hwn dim ond yn wir pe byddai'r holl traffig arall ar y ffyrdd wedi cael ei atal ac os ydy y gyrrwr yn cadw at gyfyngiadau cyflymder cenedlaethol. Byddai'r datganiad ddim yn wir chwaith ar gyfer unrhyw adeg gyda thraffig, enghraifft yn ystod y dydd gydag amodau arferol. Hyd yn oed pe bai'r daith yn digwydd yn ystod y nos, gyda llai o geir ar y ffyrdd, efallai byddai angen ychydig yn fwy na 40 munud i'w chwblhau oherwydd amgylchiadau annisgwyl, enghraifft mynd ar goll oherwydd nad yw'r gyrrwr yn gyfarwydd â'r daith. Rhaid cofio hefyd y gallai fod yn dywyll ac yn wlyb yn ystod y daith. Felly dyna'r ateb sy'n cael ei awgrymu. Felly wrth gyfiawnhau'r ateb gan adlewyrchu'r hyn sydd yn y cwestiwn, hynny yw, mae datganiad cyffredinol sydd ddim yn ymwneud yn benodol â thaith y teulu Jones ydy hwn. Efo, datganiad cyffredinol. Mae'r ateb yn cyfeirio at bethau a all ddigwydd ar adegau penodol o'r dydd, felly yn ystod y dydd gydag amodau arferol, ac mae'r pethau fel bod yn anghyfarwydd ar daith a gyrru yn y tywyllwch ei bod yn benodol i daith y teulu Jones, hefyd yn bethau a allai fod yn berthnasol i daith unrhyw berson neu deulu arall. Yr hyn sy'n bwysig ydy eich bod yn defnyddio'r holl wybodaeth sydd ar gael i chi a thrin â phob elfen o'r cwestiwn. Mae'r cwestiwn nesaf yn gofyn i chi ffeindio gwybodaeth o'r map. Beth mae rhan oren y map yn ei ddynodi? Fel gyda phob cwestiwn arall, mae angen sicrhau eich bod yn ystyried pob elfen y cwestiwn gan gynnwys yr allwedd ar y map. Ac yn syml, mae angen i chi ffeindio o'r allwedd beth yw arwyddiocâd rhan oren y map, fel mae'n gofyn yn y cwestiwn. A dyna'r unig beth mae rhaid i'w wneud yma. Mae'r allwedd yn deud wrthon ni mai cyfyngiadau cyflymder ydy hyn. Mae'r cwestiwn hwn yn dipyn haws na'r lleill ac mi ddylai fod yn ddigon hawdd i bob un ohonoch. Felly, be ydy'r ateb cywir? Neu roi ychydig o eiliadau i chi? Dwi'n siŵr eich bod yn gwybod yn syth. Yr ateb cywir ydy ec cyfyngiadau cyflymder wrth gwrs. Mae hwn eto yn gwestiwn digon syml. Mae'n gofyn, beth fyddech chi'n disgwyl ei brofi wrth yrru rhwng Port Talbot a'r Peel? Unwaith eto, defnyddiwch yr wybodaeth sydd ar gael ar y map i ganfod yr ateb. Dwi'n siŵr eich bod yn gwybod yr ateb yn syth. Mae dotiau coch ar ddechrau'r daith rhwng y ddau le, ac mae'r allwedd yn esbonio mae gwaith ffordd yw ystyr y dotiau coch, yw arwyddocâd y dotiau coch, yr un ar y gwaelod. Fi'n siŵr nad ydy'r cwestiwn hwn wedi achosi unrhyw broblem i chi chwaith. Felly, na roi chydig goliadau i chi i ddewis yr ateb cywir. A'r ateb cywir, wrth gwrs, ydy dy gwaith ffordd. A dyma'r cwestiwn olaf ar y senario hwn.
Pa bethau y byddai angen i deithiwr eu hystyried ymlaen llaw wrth gynllunio faint o amser y dylai ei neilltuo i deithio o Brifysgol Metropolitan Abertawe i Goleg Pen y Bont? Cyfiawnhewch eich atebion. Talwch sylw i'r holl fanylion sydd yn y cwestiwn ei hun, enghraifft pa bethau, sy'n golygu bod angen cynnwys mwy nag un peth yn eich ateb, sawl peth, sy'n awgrymu 3 neu 4, neu hyd yn oed fwy na hynny. Ac unwaith eto, mae'n dweud cyfiawnhewch eich atebion. Mae yna dipyn o bethau i feddwl am yn y cwestiwn hwn. Da ni'n mynd i ddefnyddio'r un dechneg ag yn y cwestiynau blaenorol, gan gofio'r holl wybodaeth sydd wedi cael ei rannu yn y sleidiau eraill. Felly, un o'r pethau rydyn ni wedi ei drafod yn barod ydy adeg o'r dydd y bydd y teithiwr yn gwneud y siwrne a'r ffaith bod mwy o draffig yn ystod y dydd. Felly mae traffig yn un o'r pethau y byddai teithiwr angen ei ystyried cyn cynllunio faint o amser sydd ei angen ar gyfer y daith. Rhaid ystyried, felly beth am i chi wasgu pause yma, rhoi cynnig ar hyn eich hun. Felly dwi wedi rhoi un o'r pethau y dylid eu hystyried i chi. Ynddo, felly adeg y dydd ydy hynny. Ond beth arall, beth yw'r pethau eraill y dylid eu hystyried? Felly, gwasgwch pause a wedyn ail ymunwch pan ydych chi'n barod. Wel, yn ogystal â amser y dydd, rhaid ystyried yr awr frys enghraifft, rush hour, ynde, yr awr frys, yr adeg o'r dydd pan mae'r nifer mwyaf o geir ar y ffordd, sy'n mynd i olygu bod y daith yn cymryd yn hirach ac yn yr un ffordd, ar adeg gwahanol o'r dydd a gyda llai o draffig, enghraifft gyda'r nos, sy'n mynd i olygu bod y daith yn cymryd llai o amser bryd hynny. Rhaid hefyd ystyried unrhyw waith ffordd wrth gwrs. Roedd y map yn dangos gwaith ffordd rhwng Port Talbot a'r Peel, ac fel da ni'n gwybod, mae gwaith ffordd yn achosi tagfeydd ac oedi ac yn arafu pethau i bawb. Mae hyn yn mynd i fod yn waith fyth os oes llawer o draffig ar y ffordd, wrth gwrs, ac mae hyn yn mynd i fod hyd yn oed yn waith yn ystod yr awr frys. Wedyn, yn olaf, mi welon ni bod Siwan a'r teulu yn gwneud y siwrne yn y glaw, felly mae ystyried y tywydd a rhagolygon y tywydd hefyd yn mynd i fod yn bwysig wrth gynllunio pa mor hir bydd ei angen ar gyfer y daith. Mae'n synnwyr cyffredin bod pobl yn gyrru'n arafach mewn tywydd gwlyb neu unrhyw fath o dywydd gwael, gwyntoedd mawr, eira, niwl ac yn y blaen, ac mae gyrru mewn amodau gwael yn mynd i ychwanegu dipyn o amser i'r siwrne. Felly, bydd y sleid nesaf yn dangos yn dangos yr atebion posib. Dwi'n cymryd eich bod wedi gorffen ac eich bod yn ôl gyda fi a dyma ni yn mynd i edrych ar atebion posibl. Mi welwch chi fy mod wedi rhoi'r prif bwyntiau mewn print bras, bold, ond mi allech chi gynnwys y geiriau hynny fel teitlau. Dwi hefyd wedi gadael gofod rhwng pob pwynt, fel bod y testun wedi ei strwythuro'n dda ac felly'n hawdd i'r person sy'n darllen. Peth arall dwi wedi wneud ydy defnyddio'r ymadrodd arferol, y rheswm am hyn ydy. Da ni wedi trafod y pethau hyn i gyd yn barod, felly dyma ateb posibl. Pryd fyddai'r daith yn digwydd? Felly dyna un peth i'w ystyried. Pryd fyddai'r daith yn digwydd? Y rheswm am hyn ydy y byddai teithio yn ystod yr awr frys yn gwneud y daith yn dipyn hirach. Yn yr un ffordd, byddai llai o draffig yn gwneud y daith yn fyrach. Yr ail bwynt, unrhyw waith ffordd ar ffyrdd y daith. Y rheswm am hyn ydy y gall gwaith ffordd achosi oedi a thagfeydd sylweddol os bydd traffig trwm ar y ffyrdd. Wedyn, y pwynt olaf, rhagolygon tywydd lleol ar y diwrnod sydd dan sylw. Y rheswm am hyn ydy y byddai synnwyr cyffredin yn awgrymu i deithiwr bod gyrru'n arafach mewn tywydd garw yn ddewis dwysach. Byddai angen rhagor o amser
i gwblhau'r daith mewn tywydd garw, nac ar ddiwrnod clir ar heulog. Felly, atebion clir a chryno sydd wedi talu sylw i'r cwestiwn. Petai chi wedi sôn am un peth yn unig, ni fyddech chi'n ateb y cwestiwn yn ddigon da, gan bod y cwestiwn yn gofyn pa bethau. Felly, sut hwyl gawsych chi tybed? Mae fformat y cwestiynau yn amrywio, fel ydych chi wedi gweld, gyda rhai yn ddigon syml, ond eraill yn gofyn i chi feddwl am ateb a teipio'r ateb hwnnw yn y blwch. Y prif beth ydy eich bod yn darllen yn ofalus, yn talu sylw i'r manylion ac yn rhoi cynnig ar yr holl gwestiynau, hyd yn oed os nad ydych chi'n siŵr o'r ateb. Felly, mae'r cwestiynau sy'n cael eu trafod yn y fideo hwn yn ymddangos mewn casgliad o gwestiynau rhyngweithiol yn debyg i'r rhai sydd yn y profion PISA sydd ar gael trwy hwb. Ewch i wefan hwb a rhowch gynnig ar y cwestiynau eraill sydd ar gael. Sganiwch y cod QR gyda'ch ffôn neu tablet, neu teipiwch y cyfeiriad hir ar waelod y sgrin yma i mewn i'ch porwr. Pob lwc!